Thidong along jeje miskim pen ke klempon kasai oya jok lang apat imat gari koi dak de. Pini jakong ni pain ko rasar kep ciklojon troksi ningkan suri hini rain ko rage thomani. Ingko ratrok dual bagri MAC constituency angkang Thidong polling station ke parlu. Thidong atuwar pi arai alom jeje miskim pen ke klempon kasai oi ajo gari koi dak de. Lason si Modi Sarkar har घर pani milna cenge pusi ning Jipon. Lasi Jor Jawan Mission JJM Skim sitame pilo. Sitame Thidong rong pi arong along JJM Skim ke klempon ke lang apet put thom an pet nang ji apot. Non ke iput an vet ajo gari koi dak det lo. Lasi ke klem atum ta kasai oi lo puta public atum pen ning Jipon. Lasi kontraktor long kiri tiron pusi cini lasi prabjin pen puthot nang silam nang ji puta rat atum pen ning Jipon.